Le titre du recueil n'a pas été choisi par Rimbaud. Il date des années 1930 et a été adopté arbitrairement, notamment parce que les 22 poèmes que contient ce recueil datent pour certains de la période où Rimbaud, en fugue, a résidé à Douai pendant 3 semaines environ dans la famille adoptive de Georges Isambard, professeur d'Arthur Rimbaud. Il y a rencontré Paul de Maigny, poète et dramaturge douaisien, ami d'Isambard. Et Rimbaud a confié ses textes à de Maigny en espérant sans doute qu'il pourrait les faire publier. Ça n'a pas été le cas. Mais le recueil est parfois appelé recueil de Maigny pour cette raison. En réalité, les 22 poèmes, suivis d'une signature au bas de chaque texte, figurent sur des feuillets volants, non numérotés, et Rimbaud ne s'est visiblement pas soucié d'un ordre quelconque puisqu'ils n'ont ni numéro ni page de titre. Donc, parler de cahier ou du recueil est un abus de langage. Pratique, certes, mais décidé au fil du temps par d'autres que le poète lui-même. D'ailleurs, Arthur Rimbaud, après les lettres du voyant, avait écrit à de Maigny en juin 1871 « Brûlez, je le veux, et je crois que vous respecterez ma volonté comme celle d'un mort. Brûlez tous les vers que je fus assez sot pour vous donner lors de mon séjour à Douai. » Heureusement, de Maigny ne l'a pas fait. Première soirée est le poème qui ouvre le recueil. Il est d'abord paru sous le titre « Comédie en 3 baisers » en août 1870 dans une revue. Et il fait également partie des 3 poèmes que Rimbaud envoya à Théodore de Banville, chef de file du Parnasse, avec l'espoir, déçu, que celui-ci les publie dans la revue Le Parnasse contemporain. Le poème est composé de 8 strophes en octosyllabes et a pour thème les premiers émois adolescents. Le lexique du corps et de la nudité met en avant une sensualité associée au rire. On peut y voir la gêne adolescente, certes, mais pointe aussi, déjà dans ce petit poème, le ton satirique de la comédie amoureuse. L'adolescent de 16 ans s'amuse de la mièvrerie de ses amours naissantes. Par les thèmes et le ton, on peut rapprocher ce poème de Rêver pour l'hiver, La Maline ou Au cabaret vert. Première soirée. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets malinement, tout près, tout près. Assise sur ma grande chaise, mi-nue, elle joignait les mains. Sur le plancher, frissonnaient d'aise ses petits pieds si fins, si fins. Je regardais, couleur de cire, un petit rayon buissonnier papillonner dans son sourire, et sur son sein, mouche au rosier. Je baisais ses fines chevilles. Elle eut un doux rire brutal qui s'égrenait en claireries, un joli rire de cristal. Les petits pieds sous la chemise se sauvèrent. « Veux-tu finir ?» La première audace permise, le rire feignait de punir. Pauvré palpitant sous ma lèvre, je baisai doucement ses yeux. Elle jeta sa tête mièvre en arrière. « Oh, c'est encore mieux. Monsieur, j'ai 2 mots à te dire. » Je lui jetai le reste au sein dans un baiser qui la fit rire, d'un bon rire qui voulait bien. Elle était fort déshabillée, et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets malinement, tout près, tout près. La brièveté de ce poème, de seulement 8 vers en alexandrin, ne doit pas faire oublier sa force. En effet, ces 2 quatrains, au futur, portent en eux l'idée d'un départ à venir, nécessaire et d'une certaine façon prémonitoire. C'est le rêve d'un ailleurs libre, nourri de sensations. Et le jeu est un jeu actif, qui cherche un nouveau monde. C'est le poème du mouvement, de la liberté et de la solitude. Et en ce sens, il annonce la vie future de Rimbaud. « Et j'irai loin, bien loin », écrit-il, et il ira aussi bien dans l'espace réel qu'il parcourra en tous sens, et souvent à pied, que dans la poésie dont il cherchera les limites. Je vous renvoie à sa biographie. Sensation exprime un sentiment personnel, et si le ton lyrique du poème le rapproche apparemment plus des romantiques que des parnassiens, il faut modérer cela car c'est un jeu beaucoup plus sensoriel et sensuel, et le rapport avec la nature est plus fusionnel que contemplatif. La description est remplacée par la suggestion et la brièveté. Et tous les symboles physiquement ressentis d'un été à la campagne sont présents. Les soirs bleus, les sentiers, les blés, l'herbe, la fraîcheur, le vent. Dans la 2e strophe, Rimbaud évoque tout ce que la nature fait naître en lui. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, l'amour infini, l'âme, le bohémien, heureux, comme avec une femme. Ici, le corps ne s'oppose pas à l'âme, il lui permet au contraire de trouver un équilibre stable et reposant, où les sens priment sur la raison. Le poète foule l'herbe menue de ses pieds et insiste sur ce contact physique charnel avec la nature, qui l'amène par son intermédiaire à ressentir cette union, mais également la liberté qu'elle lui donne.
Sensation est aussi l'un des 3 poèmes envoyés par Rimbaud à Théodore de Banville, chef de file du Parnasse. Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme, et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Mars 1870. Long poème en alexandrin, au ton à la fois épique, satirique, caricatural et même à l'humour parfois noir, même si l'on y retrouve des accents hugoliens, Le Forgeron a été inspiré à Rimbaud par une gravure de l'histoire de la Révolution française qui montrait Louis XVI pris à partie par le boucher Legendre le 20 juin 1792. Mais au-delà de cette information très connue, il y a aussi sans doute une réaction à une pièce de Copé, La Grève des forgerons, beaucoup plus conservatrice que le cri de révolte rimbaldien. Rimbaud a remplacé le boucher par un forgeron et a fait de lui le porte-parole de son indignation face aux excès de la monarchie, mais pas seulement. Le poème, évidemment qui liste toutes les inégalités face à la loi, à la guerre, à la misère, parle indirectement aussi de la France du Second Empire, de celle de Napoléon III, que Rimbaud déteste. Comme l'écrit Suzanne Bernard, ce poème qui met en scène Louis XVI atteint par ricochet Napoléon III. Et quand on lit le poème, par exemple, ce bon roi, debout sur son ventre, qui était pâle, pâle comme un vaincu qu'on prend pour le gibet, ressemble comme 2 gouttes d'eau à l'empereur de Rage des Césars et du châtiment de Tartuffe. Quant au forgeron de Rimbaud, qui dit merde, ce qui, dans un poème de 1870, est peu banal, il est une figure prométhéenne, qui rejette en bloc l'ici et maintenant, et qui se tourne vers un au-delà qu'il espère atteindre par l'action. Ce forgeron annonce les lettres de 1871 que Rimbaud enverra à Isambard et à Domény, et notamment la lettre du voyant. Ce forgeron, donc, auquel le poète s'identifie, visiblement, dépasse largement son sujet politique. Il s'agit en effet d'un voleur de feu, et dans le discours fier de l'ouvrier, on peut retrouver le désir de Rimbaud de changer la vie par la poésie. Nous sommes ouvriers, sire, ouvriers. Nous sommes pour les grands temps nouveaux où l'on voudra savoir, où l'homme forgera du matin jusqu'au soir, chasseur des grands effets, chasseur des grandes causes, où, lentement vainqueur, il domptera les choses et montera sur tout comme sur un cheval. Le forgeron est ainsi l'un des premiers à représenter dans l'œuvre de Rimbaud le poète. Le forgeron, palais des Tuileries, vers le 10 août 1792. Le bras sur un marteau gigantesque, effrayant d'ivresse et de grandeur, le front vaste, riant comme un clairon d'airain, avec toute sa bouche, et prenant ce gros-là dans son regard farouche, le forgeron parlait à Louis XVI, un jour que le peuple était là, se tordant tout autour, et sur les lambris d'or, traînant sa veste sale. Or le bon roi, debout sur son ventre, était pâle, pâle comme un vaincu qu'on prend pour le gibet, et, soumis comme un chien, jamais ne regimbait, car ce maraud de forge, aux énormes épaules, lui disait de vieux mots et des choses si drôles que cela l'empoignait au front, comme cela. Or, tu sais bien, monsieur, nous chantions tralala, et nous piquions les bœufs vers les sillons des autres. Le chanoine, au soleil, filait des patenôtres sur des chapelets clairs grainés de pièces d'or. Le seigneur, à cheval, passait, sonnant du corps, et l'un avec la hare et l'autre avec la cravache, nous foyait. Hébétés comme des yeux de vache, nos yeux ne pleuraient plus. Nous allions, et quand nous avions mis le pays en sillon, quand nous avions laissé dans cette terre noire un peu de notre chair, nous avions un pourboire. On nous faisait flamber nos taudis dans la nuit, nos petits y faisaient un gâteau fort bien cuit. Oh, je ne me plains pas, je te dis mes bêtises, c'est entre nous. J'admets que tu me contredises. Or, n'est-ce pas joyeux de voir au mois de juin, dans les granges, entrer des voitures de foin énormes, de sentir l'odeur de ce qui pousse, des vergers quand il pleut un peu, de l'herbe rousse, de voir des blés, des épis pleins de grains, de penser que cela prépare bien du pain. Oh, plus fort, on irait, au fourneau qui s'allume, chanter joyeusement en martelant l'enclume, si l'on était certain de pouvoir prendre un peu, étant homme à la fin, de ce que donne Dieu. Mais voilà, c'est toujours la même vieille histoire. Mais je sais, maintenant. Moi, je ne peux plus croire, quand j'ai 2 bonnes mains, mon front et mon marteau, qu'un homme vienne là, dague sur le manteau, et me dise « Mon gars, ensemence ma terre, que l'on arrive encore quand ce serait la guerre,
me prendre mon garçon comme cela, chez moi. Moi, je serais un homme, et toi, tu serais roi, tu me dirais « Je veux ». Tu vois bien, c'est stupide. Tu crois que j'aime voir ta baraque splendide, tes officiers dorés, tes 1000 chenapans, tes palmes bleus bâtards tournant comme des pans? Ils ont rempli ton nid de l'odeur de nos filles et de petits billets pour nous mettre aux Bastilles. Et nous dirons « C'est bien, les pauvres à genoux. Nous dorerons ton Louvre en donnant nos gros sous. Et tu te saouleras, tu feras belle fête. Et ces messieurs riront, les reins sur notre tête. » Non, ces saletés-là datent de nos papas. Oh, le peuple n'est plus une putain. 3 pas. Et tous, nous avons mis ta Bastille en poussière. Cette bête suait du sang à chaque pierre, et c'était dégoûtant, la Bastille debout, avec ses murs lépreux qui nous racontaient tout, et toujours nous tenaient enfermés dans leur ombre. Citoyens, citoyens, c'était le passé sombre qui croulait, qui râlait, quand nous prîmes la tour. Nous avions quelque chose au cœur comme l'amour, nous avions embrassé nos fils sur nos poitrines, et comme des chevaux, en soufflant des narines, nous allions, fiers et forts, et ça nous battait là. Nous marchions au soleil, front haut, comme cela. Dans Paris, on venait devant nos vastes salles, enfin, nous nous sentions hommes. Nous étions pâles, sire, nous étions sous de terribles espoirs. Et quand nous fûmes là, devant les donjons noirs, agitant nos clairons et nos feuilles de chêne, les pics à la main, nous n'eûmes pas de haine. Nous nous sentions si forts, nous voulions être doux. Et depuis ce jour-là, nous sommes comme fous. Le tas des ouvriers a monté dans la rue et ces maudits s'en vont, foule toujours accrue de sombres revenants aux portes des Richards. Moi, je cours avec eux assommer les mouchards, et je vais dans Paris, noir, marteau sur l'épaule, farouche, à chaque coin balayant quelque drôle, et si tu me riais au nez, je te tuerai. Puis, tu peux y compter, tu te feras des frais avec tes hommes noirs qui prennent nos requêtes pour se les renvoyer comme sur des raquettes, et tout bas les malins se disent qu'ils sont sots. Pour mitonner des lois, coller de petits pots pleins de jolis décrets roses et de drogailles, s'amuser à couper proprement quelques tailles, puis se boucher le nez quand nous marchons près d'eux. Nos doux représentants qui nous trouvent crasseux. Pour ne rien redouter, rien que les baïonnettes, c'est très bien, foin de leur tabatière à sornettes. Nous en avons assez, là, de ces cerveaux plats et de ces ventres dieux. Ah! Ce sont là les plats que tu nous sers, bourgeois, quand nous sommes féroces, quand nous brisons déjà les sceptres et les crosses. Il le prend par le bras, arrache le velours des rideaux, et lui montre en bas les larges cours où fourmille où se lève la foule épouvantable, avec des bruits de houle, hurlant comme une chienne, hurlant comme une mère, avec ses bâtons forts et ses pics de fer, ses tambours, ses grands cris de halle et de bouge, tas sombre de haillons saignant de bonnets rouges. L'homme, par la fenêtre ouverte, montre tout au roi pâle et suant qui chancelle debout, malade à regarder cela. C'est la crapule, sire. Ça bave au mur, ça monte, ça pullule. Puisqu'ils ne mangent pas, sire, ce sont des gueux. Je suis un forgeron, ma femme est avec eux. Folle, elle croit trouver du pain aux Tuileries. On ne veut pas de nous dans les boulangeries. J'ai 3 petits, je suis crapule. Je connais des vieilles qui s'en vont pleurant sous leur bonnet parce qu'on leur a pris leur garçon ou leur fille. C'est la crapule. Un homme était à la Bastille, un autre était forçat, et tous 2, citoyens honnêtes. Libérés, ils sont comme des chiens, on les insulte. Alors, ils ont là quelque chose qui leur fait mal, allez. C'est terrible, et c'est cause que, se sentant brisés, et que, se sentant damnés, ils sont là maintenant, hurlant sous votre nez. Crapules, là-dedans sont des filles infâmes, parce que, vous saviez que c'est faible les femmes. Mes seigneurs de la cour, que ça veut toujours bien, vous leur avez craché sur l'âme comme rien. Vos belles, aujourd'hui, sont là, c'est la crapule. Oh, tous les malheureux, tous ceux dont le dos brûle, sous le soleil féroce, et qui dans ce travail-là, sentent crever leur front. Chapeau bas, mes bourgeois. Oh, ceux-là sont les hommes. Nous sommes ouvriers, sire, ouvriers. Nous sommes pour les grands temps nouveaux où l'on voudra savoir, où l'homme forgera du matin jusqu'au soir. Chasseur des grands effets, chasseur des grandes causes, où, lentement vainqueur, il domptera les choses et montera sur tout, comme sur un cheval. Ô splendide lueur des forges, plus de mal, plus. Ce qu'on ne sait pas, c'est peut-être terrible. Nous saurons. Nos marteaux en main, passons au crible tout ce que nous savons. Puis, frères, en avant. Nous faisons quelquefois ce grand rêve émouvant de vivre simplement, ardemment, sans rien dire de mauvais, travaillant sous l'auguste sourire d'une femme qu'on aime avec un noble amour.
Et l'on travaillerait fièrement tout le jour, écoutant le devoir comme un clairon qui sonne, et l'on se sentirait très heureux. Et personne, oh personne, surtout, ne vous ferait ployer. On aurait un fusil au-dessus du foyer. Oh, mais l'air est tout plein d'une odeur de bataille. Que te disais-je donc? Je suis de la canaille. Il reste des mouchards et des accapareurs. Nous sommes libres, nous. Nous avons des terreurs, où nous nous sentons grands, oh si grands. Tout à l'heure, je parlais de devoir calme, d'une demeure. Regarde donc le ciel. C'est trop petit pour nous. Nous crèverions de chaud, nous serions à genoux. Regarde donc le ciel. Je rentre dans la foule, dans la grande canaille effroyable qui roule, sire, tes vieux canons sur les sales pavés. Oh, quand nous serons morts, nous les aurons lavés. Et si devant nos cris, devant notre vengeance, les pattes des vieux rois mordorés sur la France poussent leurs régiments en habits de gala, eh bien, n'est-ce pas vous tous, merde à ces chiens-là. Il reprit son marteau sur l'épaule. La foule, près de cet homme-là, se sentait l'âme saoule. Et dans la grande cour, dans les appartements où Paris haletait avec des hurlements, un frisson secoua l'immense populace. Alors, de sa main large et superbe de crasse, bien que le roi ventru suât, le forgeron, terrible, lui jeta le bonnet rouge au front. Soleil et chair est un autre long poème en alexandrin, adressé en mai 1870 au chef de file du Parnasse, mais il avait alors le titre Credo in unam, je crois en une seule, sous-entendu en une seule déesse. Et ce titre reprenait donc, en le détournant, la formule chrétienne Credo in unum deum, je crois en un seul Dieu. Écrit en 4 mouvements, le poème est nourri de références mythologiques et il est une ode à la nature associée ici à Vénus. Dans son poème, Rimbaud met les grandes figures antiques de la mythologie au service d'une profession de foi païenne et s'élève contre un monde chrétien dont le Dieu rend la vie amère, puisqu'il écrit « Depuis que l'autre Dieu nous attelle à sa croix, ce Dieu qui réprime les plaisirs du corps, de la chair, au profit d'une morale sévère et triste. » Dans ce poème, plus que de retrouver la place des dieux, il est avant tout question pour Rimbaud de retrouver la place de l'homme. Il y fait le rêve d'un homme régénéré, libéré des servitudes sales, libre de tous ses dieux, libre de toute crainte. Une sorte de surhomme, en fait, comme celui annoncé par Nietzsche dans Ainsi parlait Zarathustra en 1882, mais donc 12 ans après l'écriture de poème, donc Rimbaud ne pouvait pas le connaître. Soleil et chair. Le soleil, le foyer de tendresse et de vie, verse l'amour brûlant à la terre ravie, et quand on est couché sur la vallée, on sent que la terre est nubile et déborde de sang, que son immense sein, soulevé par une âme, est d'amour comme Dieu, de chair comme la femme, et qu'il renferme, gros de sève et de rayons, le grand fourmillement de tous les embryons. Et tout croît, et tout monte, ô Vénus, ô déesse. Je regrette les temps de l'antique jeunesse, des satyres lascifs, des faunes animaux, Dieu qui mordait d'amour l'écorce des rameaux et, dans les nénuphars, baisait la nymphe blonde. Je regrette les temps où la sève du monde, l'eau du fleuve, le sang rose des arbres verts, dans les veines de Pan mettait un univers. Où le sol palpitait vert sous ses pieds de chèvre, où baisant mollement le clair syrinx, sa lèvre modulait sous le ciel le grand hymne d'amour. Où, debout sur la plaine, il entendait autour répondre à son appel la nature vivante. Où les arbres muets, berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme, et tout l'océan bleu, et tous les animaux aimaient en Dieu. Je regrette les temps de la grande Cybèle qu'on disait parcourir, gigantesquement belle, sur un grand char d'airain, les splendides cités, son double sein versé dans les immensités, le pur ruissellement de la vie infinie. L'homme suçait, heureux, sa mamelle bénie, comme un petit enfant jouant sur ses genoux. Parce qu'il était fort, l'homme était chaste et doux. Misère. Maintenant, il dit « Je sais les choses » et va les yeux fermés et les oreilles closes. Et pourtant, plus de Dieu. Plus de Dieu, l'homme est roi, l'homme est Dieu. Mais l'amour, voilà la grande foi. Oh, si l'homme puisait encore à ta mamelle, grande mère des dieux et des hommes, si belle, s'il n'avait pas laissé l'immortelle Astarté, qui jadis, émergeant dans l'immense clarté des flots bleus, fleur de chair que la vague parfume, montra son nombril rose, où vint neiger l'écume, et fit chanter, déesse aux grands yeux noirs vainqueurs, le rossignol au bois et l'amour dans les cœurs. 2. Je crois en toi, divine mère, Aphrodite marine. Oh, la route est amère depuis que l'autre Dieu nous attelle à sa croix. Chair, marbre, fleur, Vénus, c'est en toi que je crois. Oui,
L'homme est triste et laid, triste sous le ciel vaste. Il a des vêtements parce qu'il n'est plus chaste, parce qu'il a sali son fier buste de Dieu, et qu'il a rabougri comme une idole au feu son corps olympien aux servitudes sales. Oui, même après la mort, dans les squelettes pâles, il veut vivre, insultant la première beauté. Et l'idole où tu mis tant de virginité, où tu divinisas notre argile, la femme, afin que l'homme pût éclairer sa pauvre âme et monter lentement dans un immense amour de la prison terrestre à la beauté du jour, la femme ne sait même plus être courtisane. C'est une bonne farce, et le monde ricane au nom doux et sacré de la grande Vénus. 3. Si les temps revenaient, les temps qui sont venus, car l'homme a fini, l'homme a joué tous les rôles. Au grand jour, fatigué de briser des idoles, il ressuscitera, libre de tous ses dieux, et, comme il est du ciel, il scrutera les cieux. L'idéal, la pensée invincible, éternelle, tout le Dieu qui vit sous son argile charnelle, montera, brûlera sous son front. Et quand tu le verras sonder tout l'horizon, contenteur des vieux jougs, libre de toute crainte, tu viendras lui donner la rédemption sainte. Splendide, radieuse au sein des grandes mers, tu surgiras, jetant sur le vaste univers l'amour infini dans un infini sourire. Le monde vibrera comme une immense lyre dans le frémissement d'un immense baiser. Le monde a soif d'amour, tu viendras l'apaiser. 4. Ô splendeur de la chair, ô splendeur idéale, ô renouveau d'amour, aurore triomphale où, courbant à leurs pieds les dieux et les héros, Callipyge, la blanche et le petit Eros effleureront, couverts de la neige des roses, les femmes et les fleurs, sous leurs beaux pieds écloses. Ô grande Adrianée qui jette tes sanglots sur la rive, en voyant fuir là-bas sur les flots, blanche sous le soleil, la voix de Thésée. Ô douce vierge enfant qu'une nuit a brisée, tais-toi. Sur son char, d'or brodé de noirs raisins, Lysios, promené dans les champs phrygiens par les tigres lascifs et les panthères rousses, le long des fleuves bleus rougit les sombres mousses. Zeus, taureau, sur son cou berce comme une enfant le corps nu d'Europée qui jette son bras blanc au cou nerveux du dieu frissonnant dans la vague. Il tourne lentement vers elle son œil vague. Elle laisse traîner sa pâle joue en fleurs au front de Zeus. Ses yeux sont fermés, elle meurt dans un divin baiser, et le flot qui murmure de son écume d'or fleurit sa chevelure. Entre le laurier rose et le lotus jaseur glisse amoureusement le grand cygne rêveur, embrassant la Léda des blancheurs de son aile. Et tandis que Cypris passe, étrangement belle, et, cambrant les rondeurs splendides de ses reins, étale fièrement l'or de ses larges seins, et son ventre neigeux brodé de mousse noire, Héraclès, le dompteur qui, comme d'une gloire, fort, ceint son vaste corps de la peau du lion, s'avance, front terrible et doux à l'horizon. Par la lune d'été vaguement éclairée, debout, nu, et rêvant dans sa pâleur dorée que tache le flot lourd de ses longs cheveux bleus, dans la clairière sombre où la mousse s'étoile, la dryade regarde au ciel silencieux. La blanche Sélénée laisse flotter son voile craintive sur les pieds du bel Endymion et lui jette un baiser dans un pâle rayon. La source pleure au loin dans une longue extase. C'est la nymphe qui rêve, un coude sur son vase, au beau jeune homme blanc que son onde a pressé. Une brise d'amour dans la nuit a passé, et dans les bois sacrés, dans l'horreur des grands arbres, majestueusement debout, les sombres marbres, les dieux, au front desquels le bouvreuil fait son nid. Les dieux écoutent l'homme et le monde infini. Mai 1870. Le poème en 9/4 et en alexandrin emprunte la figure d'Ophélie au Hamlet de Shakespeare, mais elle devient Ophélia dans le poème de Rimbaud. Ophélie est amoureuse mais délaissée et elle se suicide par noyade. Dans notre poème, elle incarne la quête de liberté et en ce sens, il faut y voir la figure du double du poète dont elle représente aussi les doutes et l'errance dans sa recherche personnelle et poétique. Ce poème annonce le voyage du bateau ivre et ses désillusions. Et même peut-être le silence du poète qui suivra les illuminations. Ophélie, incomprise, se libère par la mort. Mais Rimbaud lui-même questionne cette liberté et ses limites car son Ophélia erre sur les eaux dans lesquelles elle s'est suicidée et le poète l'interpelle ainsi qu'elle rêve aux pauvres folles. Ophélie. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lit, flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des alalies. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir.
Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses grands voiles bercés mollement par les eaux. Les sols frissonnants pleurent sur son épaule, sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle, elle éveille parfois, dans un aune qui dort, quelques nids d'où s'échappe un petit frisson d'aile, un chant mystérieux tombe des astres d'or. 2. Ô pâle Ophélia, belle comme la neige, oui, tu mourus, enfant, par un fleuve emporté. C'est que les vents tombant des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas de l'âpre liberté. C'est qu'un souffle tordant ta grande chevelure à ton esprit rêveur portait d'étranges bruits, que ton cœur écoutait le chant de la nature dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits. C'est que la voix des mers folles, immense râle, brisait ton sein d'enfant trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou, s'assit muet à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle! Tu te fondais à lui comme une neige au feu. Tes grandes visions étranglaient ta parole, et l'infini terrible effara ton œil bleu. 3. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher la nuit les fleurs que tu cueillis, et qu'il a vu sur l'eau, couchée en ses longs voiles, la blanche Ophélia flotter comme un grand lit. Ce poème est une réécriture parodique de la Ballade des pendus de Villon, écrite au XVe siècle. Il s'agissait sans doute au départ d'un exercice de réécriture donné par Isambard, dans lequel il fallait écrire une lettre au roi Louis XI pour obtenir la grâce du poète Villon menacé de pendaison. Mais Rimbaud, lui, va inverser les valeurs et produire un texte provoquant et caricatural dans lequel il rappelle aux bourgeois vaniteux, aux nantis, que devant la mort, les hiérarchies disparaissent et que les bourgeois aussi perdent leur bedaine. Hurrah, les gais danseurs qui n'avaient plus de panse. Ce poème fonctionne donc un peu comme les vanités du XVIIe pour rappeler à chacun ce qu'il attend. Rimbaud s'amuse à créer des chocs lexicaux en utilisant des formes désuètes sur le plan grammatical, comme les loups vous répondant des forêts violettes, mais qui vont contraster avec un vocabulaire plus argotique. Hola, hop, placé en début de vers en plus, ou l'expression tête fêlée qui contribue largement à la satire. On peut voir dans cette écriture irrévérencieuse et anticonformiste l'amorce d'une libération poétique. Au gibet noir, manchot aimable, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Messire Belzébuth tire par la cravate ses petits pantins noirs grimaçant sur le ciel, et leur claquant au front un revers de savate, les fait danser au son d'un vieux Noël. Et les pantins choqués enlacent leurs bras grêles comme des orgues noirs. Les poitrines à jour que serraient autrefois les jantes demoiselles se heurtent longuement dans un hideux amour. Hurrah, les gais danseurs qui n'avaient plus de panse. On peut cabrioler, les tréteaux sont si longs. Hop, qu'on ne sache plus si c'est bataille ou danse. Belzébuth enragé racle ses violons. Oh, dur talon, jamais on use sa sandale. Presque tous ont quitté la chemise de peau. Le reste est peu gênant et se voit sans scandale. Sur les crânes, la neige applique un blanc chapeau. Le corbeau fait panache à ses têtes fêlées. Un morceau de chair tremble à leur maigre menton. On dirait, tournoyant dans les sombres mêlées, des preux, raides, heurtant armure de carton. Hurrah! La brise souffle au grand bal des squelettes. Le gibet noir mugit comme un orgue de fer. Les loups vous répondant des forêts violettes. À l'horizon, le ciel est d'un rouge d'enfer. Oh là, secouez-moi ces capitans funèbres qui défilent, sournois de leurs gros doigts cassés, un chapelet d'amour sur leurs pâles vertèbres. Ce n'est pas un moustière ici, les trépassés. Oh, voilà qu'au milieu de la danse macabre, bondit dans le ciel rouge un grand squelette fou, emporté par l'élan comme un cheval se cabre. Et, se sentant encore la corde raide au cou, crispe ses petits doigts sur son fémur qui craque, avec des cris pareils à des ricanements, et, comme un baladin rentre dans la baraque, rebondit dans le bal au chant des ossements. Au gibet noir, manchot aimable, dansent les paladins, les maigres paladins du diable, les squelettes de Saladin. Le châtiment de Tartuffe. C'est un sonnet libertin, c'est-à-dire que le dernier vers constitue une conclusion paradoxale, comique ou scandaleuse, comme on a dans Mort de 92 et 93 ou dans Vénus Anadyomène. Ici, les deux quatrains forment une seule phrase. Le châtiment de Tartuffe, avec un seul F à l'italienne, utilise la figure bien connue du personnage de Molière incarnant l'hypocrisie religieuse.
Dans ce poème narratif, Tartuffe est représenté de façon avilissante, humiliante. Le poème insinue une obscénité qui contribue au rabaissement de Tartuffe, puisqu'on peut le lire comme une scène de masturbation. Je vous renvoie à la lecture linéaire. Il sera puni et à travers lui l'église tout entière. Et la chute du sonnet est humiliante, puisque Tartuffe est nu. Ainsi, le discours anticlérical est cynique, satirique comme dans le mal. Mais ici, sous les traits du dévot, se cache sans doute aussi Napoléon III. Ainsi, la couleur jaune, l'homophonie entre la foi religieuse et le foi à l'organe, et la pâleur, constituent autant d'indices qui renvoient à la personne de l'empereur malade. Je vous renvoie au portrait qu'il en fait dans Rage des Césars, et même dans une description de Louis XVI dans Le Forgeron. Le châtiment de Tartuffe. Tisonnant son cœur amoureux sous sa chaste robe noire, heureux, la main gantée, un jour qu'il s'en allait, effroyablement doux, jaune, bavant la foi de sa bouche édentée, un jour qu'il s'en allait, Aurémus, un méchant, le prit rudement par son oreille benoîte, et lui jeta des mots affreux en arrachant sa chaste robe noire autour de sa peau moite. Châtiment. Ses habits étaient déboutonnés, et le long chapelet des péchés pardonnés s'égrénant dans son cœur, saint Tartuffe était pâle. Donc, il se confessait, priait, avec un râle. L'homme se contenta d'emporter ses rabats. Pah! Tartuffe était nu, du haut jusques en bas. Vénus Anadyomène est aussi un sonnet à pointe, un sonnet libertin, très subversif, dont le titre savant s'oppose bien sûr au contenu du poème. Au sens étymologique grec, Anadyomène signifie « qui sort de l'eau, des flots ». Or, à la fin du premier quatrain, la femme émerge certes de l'eau, mais de l'eau d'une vieille baignoire, et non des flots comme la Vénus de Botticelli par exemple, pour ne prendre que la plus célèbre. Figure par excellence classique, notamment en peinture, et que Rimbaud va revisiter de façon totalement irrévérencieuse et provocante, en la détournant par le portrait d'une prostituée exhibant à la sortie du bain son ulcère à l'anus. Bien sûr, Rimbaud, admirateur de Baudelaire, transmute ici aussi le lait en beau par une alchimie poétique. Mais ce qui fait aussi la force de ce poème, c'est sa dimension politique. Parce qu'ici, en réalité, ce n'est pas la prostituée qui est moquée ni accusée. Elle est l'une des victimes des injustices sociales de cette société du Second Empire. Et je vous renvoie à la lecture linéaire. Mise au banc de la société par son origine sociale et son métier, marquée par un homme qui a imposé sur elle dans son intimité corporelle sa marque, Clara Vénus. Le poème dit donc autre chose que ce qu'il a l'air de dire. Vénus Anadyomène. Comme d'un cercueil vert en fer blanc, une tête de femme à cheveux bruns fortement pommadés, d'une vieille baignoire émerge, lente et bête, avec des déficits assez mal ravaudés. Puis le col gras et gris, les larges omoplates qui saillent, le dos court qui rentre et qui ressort, puis les rondeurs des reins semblent prendre l'essor. La graisse sous la peau paraît en feuilles plates. L'échine est un peu rouge, et le tout sent un goût horrible étrangement. On remarque surtout des singularités qu'il faut voir à la loupe. Les reins portent 2 mots gravés, Clara Vénus. Et tout ce corps remue et tend sa large croupe, belle hideusement d'un ulcère à l'anus. Les réparties de Nina se composent de 27 quatrains en octosyllabes, c'est-à-dire 8, et tétrasyllabes, c'est-à-dire 4. Les réparties de Nina sont d'abord intitulées « Ce qui retient Nina ». C'est le récit fantasmé, au conditionnel, d'une invitation au voyage amoureux et sensuel, mais cette fois à 2 et non plus en solitaire comme c'était le cas dans Sensation. Mais on notera que la répartition de la parole dans le dialogue est déséquilibrée entre le poète et Nina. Cela contredit d'ailleurs ironiquement le titre. Toutefois, la dernière répartie de Nina, et mon bureau, par son prosaïsme, fait effondrer tous les rêves. Ainsi, la séduction s'achève sur un échec. Ses désirs adolescents sont donc analysés par le jeune Rimbaud, qui n'a pas encore 16 ans, avec une distance ironique et parodique. Il détourne en fait les codes de la poésie amoureuse. Parce que, en effet, au bout de 14 strophes, le ton change radicalement et laisse place au sarcasme et à la plaisanterie presque enfantine. Et, tout là-bas, une vache fientera, fière à chaque pas. Les réparties de Nina.
lui. Ta poitrine sur ma poitrine, hein, nous irions, ayant de l'air plein la narine, aux frais rayons du bon matin bleu qui vous baigne du vin de jour, quand tout le bois frissonnant saigne, muet d'amour. De chaque branche, goutte verte, des bourgeons clairs, on sent dans les choses ouvertes frémir des chairs. Tu plongerais dans la luzerne ton blanc peignoir, rosant à l'air ce bleu qui cerne ton grand œil noir. Amoureuse de la campagne, semant partout comme une mousse de champagne ton rire fou. Riant à moi, brutale d'ivresse qui te prendrait comme cela, la belle tresse, oh, qui boirait ton goût de framboise et de fraise. Ô chair de fleurs, riant au vent vif qui te baise comme un voleur, au rose églantier qui t'embête aimablement, riant surtout aux folles têtes, à ton amant. 17 ans, tu seras heureuse, ô les grands prés, la grande campagne amoureuse. Dis, viens plus près. Ta poitrine sur ma poitrine, mêlant nos voix, lent, nous gagnerions la ravine, puis les grands bois. Puis, comme une petite morte, le cœur pâmé, tu me dirais que je te porte, l'œil mi-fermé. Je te porterai, palpitante dans le sentier. L'oiseau filerait son andante au noisetier. Je te parlerai dans ta bouche. J'irai, pressant ton corps comme une enfant qu'on couche ivre du sang qui coule, bleu sous ta peau blanche au ton rosé. Et, te parlant la langue franche, tiens, que tu sais, nos grands bois sentiraient la sève, et le soleil sablerait d'or fin leurs grands rêves verts et vermeils. Le soir, nous reprendrons la route blanche qui court, flânant comme un troupeau qui broute tout alentour. Les bons vergers à l'herbe bleue, aux pommiers tors, comme on les sent toute une lieue leur parfum fort. Nous regagnerions le village au ciel mi-noir, et ça sentira le laitage dans l'air du soir. Ça sentira l'étable, pleine de fumier chaud, pleine d'un lent rythme d'haleine et de grands dos, blanchissant sous quelques lumières. Et, tout là-bas, une vache fientera, fière à chaque pas. Les lunettes de la grand-mère et son nez long dans son micelle, le pot de bière, cerclé de plomb, moussant entre les larges pipes qui crânement fument, les effroyables lippes qui, tout fumant, happent le jambon aux fourchettes tant et tant et plus, le feu qui éclaire les couchettes et les bahuts, les fesses luisantes et grasses d'un gros enfant qui fourre, à genoux, dans les tasses son museau blanc, frôlé par un mufle qui gronde d'un ton gentil et pour lèche la face ronde du cher petit. Noir, rogue, au bord de sa chaise, affreux profil, une vieille devant la braise qui fait du fil. Que de choses verrons-nous, chers, dans ces taudis, quand la flamme illumine clair les carreaux gris. Puis, petite et toute nichée dans les lilas, noirs et frais, la vitre cachée qui rit là-bas. Tu viendras, je t'aime, ce sera beau. Tu viendras, n'est-ce pas? Et même, elle. Et mon bureau? À la musique est un long poème de 9 quatrains en alexandrin. La satire sociale et politique est évidente. Le lieu est clairement nommé, place de la Gare à Charleville, ce qui donne une dimension autobiographique au poème. Ainsi, tous les jeudis soirs, les habitants viennent écouter jouer l'orchestre militaire. La première partie du poème est une description qui mêle réalisme et satire, peignant une société sclérosée que Rimbaud déteste. Tout y passe, commerçants, épouses de bourgeois, militaires, etc. Ces bourgeois, les petits pantins noirs grimaçant sur le ciel du bal des pendus, sont attachés à la propriété et au matériel, au point que cela anime les objets et les transforme eux-mêmes en objets, ce que montre par exemple l'hypallage, le notaire pend à ses breloques à chiffres. Mais ce qui est plus intéressant, c'est que le poème change de ton lorsqu'apparaît la personnalité du poète. Moi, je suis débraillé comme un étudiant, etc. Il s'opère un glissement vers un lyrisme particulier. La vitalité, le désordre qu'incarne le poète et sa jeunesse vont s'opposer de manière flagrante à cette société bourgeoise, sclérosée et qu'on vient de décrire. Les marronniers fonctionnent comme un espace plus naturel que les squares, où les désirs peuvent s'exprimer. Le poète sera donc certes celui qui met en désordre cette société, mais il est aussi celui qui est à l'écoute de ses sens et de ses désirs. Celui qui reconstruit les corps brûlés de belle fièvre, des jeunes filles sous les marronniers, lieu où finalement la nature reprend ses droits. À la musique. Place de la Gare à Charleville. Sur la place taillée en mesquine pelouse, square où tout est correct, les arbres et les fleurs, tous les bourgeois poussifs qu'étranglent les chaleurs portent, les jeudis soirs, leurs bêtises jalouses. L'orchestre militaire, au milieu du jardin, balance ses shakos dans la valse des fifres. Autour, au premier rang, parade le gandin. Le notaire pend à ses breloques à chiffres.
Des rentiers à lorgnon soulignent tous les couacs. Les gros bureaux bouffis traînent leurs grosses dames auprès desquelles vont, officieux cornacs, celles dont les volants ont des airs de réclame. Sur les bancs verts, des clubs d'épiciers retraités qui tisonnent le sable avec leur canne à pomme, fort sérieusement discutent les traités, puis prisent en argent et reprennent en somme. Épatant sur son banc les rondeurs de ses reins, un bourgeois à boutons clairs, bedaine flamande, savoure son oningue d'où le tabac par brin déborde. Vous savez, c'est de la contrebande. Le long des gazons verts ricanent les voyous et, rendus amoureux par le chant des trombones, très naïfs et fumant des roses, les piou-piou caressent les bébés pour enjôler les bonnes. Moi, je suis débraillé comme un étudiant. Sous les marronniers verts, les alertes fillettes. Elles le savent bien, et tournent en riant vers moi leurs yeux tout pleins de choses indiscrètes. Je ne dis pas un mot, je regarde toujours la chair de leur cou blanc, brodée de mèches folles. Je suis, sous le corsage et les frêles atours, le dos divin après la courbe des épaules. J'ai bientôt déniché la bottine, le bas. Je reconstruis les corps brûlés de belles fièvres. Elles me trouvent drôle et se parlent tout bas. Et je sens les baisers qui me viennent aux lèvres. Dans Les Effarés, poème de 12 tercets hétérométriques, puisqu'on a des octosyllabes et des tétrasyllabes, Rimbaud met en scène la misère, c'est un thème hugolien, à travers 5 jeunes enfants pauvres qui sont dans le froid et la neige et regardent derrière un soupirail la préparation d'un bon pain. Rimbaud reprend ici un poncif de la littérature du XIXe siècle. Mais tout le poème est bâti sur une image fixe. Les enfants regardent le boulanger, tandis que le narrateur regarde les enfants. Le poème repose sur des jeux de contraste et condamne un monde plein d'injustice. En effet, à la fin du poème, et après l'espoir, c'est le retour à la dure réalité de la misère. Parce que, comme toujours chez Rimbaud, la bonté s'accompagne de l'ironie. Rimbaud place ces petits pauvres dans une attitude naïve et soumise, qui débouche sur une critique implicite de la religion et de son hypocrisie. En effet, ces enfants, à genoux, et qui font la prière, avec le ciel ouvert, à la fin du poème auront toujours faim et toujours froid. On peut voir l'ironie et l'hypocrisie aussi d'une société qui prive les pauvres de pain, mais dont la religion leur promet le ciel, faute de trouver le bonheur sur la terre. C'est ainsi que Rimbaud s'émancipe des poncifs sur la misère, en la dénonçant, tout en mettant en avant l'hypocrisie de bons sentiments. Il y a donc accusation de la société bourgeoise et de l'Église. Dans la neige et dans la brume, au grand soupirail qui s'allume, leurs culs en rond, à genoux, 5 petits, misères, regardent le boulanger faire le lourd pain blond. Ils voient le fort bras blanc qui tourne la pâte grise et qui l'enfourne dans un trou clair. Ils écoutent le bon pain cuire. Le boulanger au gras sourire chante un vieil air. Ils sont blottis, pas un ne bouge, au souffle du soupirail rouge, chaud comme un sein. Et quand, pendant que minuit sonne, façonné, pétillant et jaune, on sort le pain, quand, sous les poutres enfumées, chantent les croûtes parfumées et les grillons, quand ce trou chaud souffle la vie, ils ont leur âme si ravie sous leur haillon, ils se sentent si bien vivre, les pauvres petits pleins de givre, qu'ils sont là, tous, collant leurs petits museaux roses au grillage, chantant des choses entre les trous, mais bien bas, comme une prière, repliés vers cette lumière du ciel rouvert, si fort qu'ils crèvent leurs culottes et que leur lange blanc tremblote au vent d'hiver. 20 septembre 1870. Roman est un poème de 8 quatrains, en alexandrin, construit comme une petite comédie. Il trace le portrait de l'adolescent confronté aux émois amoureux, puisque l'emploi du pronom indéfini « on » marque à la fois une prise de distance et une généralisation de cette expérience à l'ensemble des adolescents. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Ce vers célèbre caractérise la jeunesse par la légèreté et par l'insouciance. Si on peut lire ce poème comme un topos de la littérature, dans la mesure où il s'agit d'une scène de première rencontre, on peut y voir aussi une étape importante dans le développement personnel, puisqu'il s'agit de cesser de rester à boire des bocs de bière pour aller affronter ses désirs sous les tilleuls. L'expression de la sensualité, le désir et le lyrisme sont bien présents, mais néanmoins mis à distance par l'humour. Vous êtes amoureux, louez jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, vos sonnets la font rire. Par ailleurs, comme il le fera souvent par la suite, Rimbaud crée un néologisme avec le verbe robinsonner, dont il garde la majuscule du nom propre, parce que de nouveaux mots permettent de construire un nouveau monde. Malgré le temps léger du poème, dès le titre, roman, qui évoque évidemment une fiction, quelque chose qu'on invente ou qu'on lit, faute de pouvoir vraiment le vivre, est annoncé l'illusion, ou plutôt
la désillusion amoureuse. Roman. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, foin des box et de la limonade, des cafés tapageurs aux lustres éclatants. On va sous les tilleuls verts de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Le vent, chargé de bruit, la ville n'est pas loin, a des parfums de vigne et des parfums de bière. 2. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon d'azur sombre, encadré d'une petite branche, piqué d'une mauvaise étoile qui se fond avec de doux frissons, petite et toute blanche. Nuit de juin, 17 ans, on se laisse griser. La sève et du champagne vous montent à la tête. On divague, on se sent aux lèvres un baiser qui palpite, là, comme une petite bête. 3. Le cœur fou Robinson à travers les romans, lorsque, dans la clarté d'un pâle réverbère, passe une demoiselle aux petits airs charmants, sous l'ombre du faux col effrayant de son père. Et, comme elle vous trouve immensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines, elle se tourne, alerte et d'un mouvement vif. Sur vos lèvres, alors, meurent les cavatines. 4. Vous êtes amoureux, loué jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, vos sonnets la font rire. Tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût. Puis l'adoré, un soir, a daigné vous écrire. Ce soir-là, vous entrez aux cafés éclatants, vous demandez des bocs ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade. 29 septembre 1870. Mort de 92 et de 93 est un sonnet à pointe, c'est un poème politique sans ambiguïté. En septembre 1870, Napoléon III déclare la guerre à la Prusse. Cassagnac, partisan de l'Empire bonapartiste, lance un appel dans un journal, Le Pays, pour tenter de rallier les républicains, normalement opposants au régime de Napoléon III, et agir aux côtés des représentants de ce second empire contre l'ennemi commun, la Prusse. Pour les convaincre, il fait référence aux combattants de la Première République en 1792. Rimbaud, détestant tout autant qu'Hugo Napoléon le Petit, donc Napoléon III étant opposé à la guerre, rédige une sorte de réponse pamphlétaire aux propos de Cassagnac. Le poète commence par rendre hommage aux soldats révolutionnaires morts pour lutter contre la tyrannie en 92 et 93. Vous, dont le sang lavait toute grandeur salie, mort de Valmy, mort de Fleurus, mort d'Italie, ô millions de Christ aux yeux sombres et doux. Et il rappelle ensuite ce qu'est le Second Empire et Napoléon III. Nous, courbés sous les rois comme sous une trique. Le dernier vers, syntaxiquement isolé et détaché par un tiret, recourt par allusion au sarcasme. Messieurs de Cassagnac occupent le premier hémistiche et s'opposent au couple nous, vous, c'est-à-dire les soldats de la République. Mort de 92 et de 93. Français de 70, bonapartiste républicain, souvenez-vous de vos pères en 92. Paul de Cassagnac, Le Pays. Mort de 92 et de 93 qui, pâle du baiser fort de la liberté, calme, sous vos sabots, brisiez le joug qui pèse sur l'âme et sur le front de toute humanité. Hommes extasiés et grands dans la tourmente, vous, dont les cœurs sautés d'amour sous les haillons, ô soldats que la mort a semés, noble amante, pour les régénérer dans tous les vieux sillons. Vous, dont le sang lavait toute grandeur salie, mort de Valmy, mort de Fleurus, mort d'Italie, ô millions de Christ aux yeux sombres et doux. Nous vous laissions dormir avec la République, nous, courbés sous les rois comme sous une trique. Messieurs, de Cassagnac nous reparle de vous. Fait à Mazas, 3 septembre 1870. Le mal est un sonnet d'une grande force. Il est constitué d'une seule phrase qui mène à la chute du poème. Il fonctionne comme un diptyque et joue sur la simultanéité entre le malheur des hommes, transformé en tas fumant par la volonté guerrière des rois indifférents à leur peuple, et l'insensibilité d'un dieu et d'une église aux souffrances humaines. Église seulement préoccupée d'ailleurs par les biens terrestres. Seule la nature est représentée positivement, mais si elle a fait les hommes saintement, ceux-ci la méprisent et l'abîment. La chute du poème est une image forte qui met en avant la souffrance et la soumission d'une mère apportant à un dieu vénal son offrande nouée dans un mouchoir pour obtenir le salut de son fils. Cette image produit chez le lecteur pitié et forte indignation. Le poème est à la fois donc satire de la guerre et de la religion, dénonciation des pouvoirs, qui n'est pas d'ailleurs sans rappeler la boucherie héroïque à laquelle assiste Candide dans le conte éponyme de Voltaire. Le jeune Rimbaud fait preuve ici non seulement d'une conscience critique sur le plan politique, mais aussi d'une grande maîtrise de l'art poétique.
Il se permet de ne pas suivre l'organisation traditionnelle des rimes dans le sonnet, puisque les rimes sont croisées dans les quatrains alors qu'elles sont traditionnellement embrassées. Bon, encore que le jeu de rimes est différent dans les deux quatrains, et même si cela n'a rien de révolutionnaire dans la poésie du XIXe siècle, cela suppose quand même de la part de Rimbaud une très bonne connaissance de ses contemporains et une volonté d'être dans la modernité. Enfin, l'art avec lequel, surtout, il parvient à la chute est remarquable. Le mal. Tandis que les crachats rouges de la mitraille sifflent tout le jour par l'infini du ciel bleu, qu'écarlates ouverts, près du roi qui les raille, croulent les bataillons en masse dans le feu, tandis qu'une folie épouvantable broie et fait de 100 milliers d'hommes un tas fumant, pauvre mort, dans l'été, dans l'herbe, dans ta joie, nature, ô toi qui fis ces hommes saintement. Il est un dieu qui rit aux nappes damassées des autels, à l'encens, au grand calice d'or, qui dans le bercement des hosannas s'endort et se réveille, quand des mères, ramassées dans l'angoisse et pleurant sous leur vieux bonnet noir, lui donnent un gros sou lié dans leur mouchoir. Rage des Césars, 15e et dernier poème du premier cahier de Douai et le dernier poème du premier cahier. Au centre du tableau, sans qu'il soit nommé, un empereur déchu, que tout le monde peut reconnaître, Napoléon III. Fait prisonnier, son empire s'écroule et la Troisième République, 4 septembre 1870, met fin à son rêve d'étreindre la liberté. Le titre, qui peut paraître mystérieux, est sans doute en lien avec l'intention qu'avait eue Napoléon III en 1865 d'écrire un livre consacré à Jules César dans le but de se comparer à cet empereur. Rien de moins. Le pluriel suggère aussi sans doute les autres Césars qui suivront. Peu flatteur, Caligula, Néron. Quant à rage, également au pluriel, on peut penser qu'elle concerne toutes ses colères. Il a perdu le pouvoir, avec lui il a perdu sa vie de débauche, ses châteaux, etc. Le portrait du tyran vaincu, avec son œil mort et son air un peu cadavérique, est bien réel. C'est ainsi d'ailleurs qu'il était souvent représenté. Si l'empereur est éreinté, c'est d'abord par la caricature qu'en fait Rimbaud, mais c'est aussi parce qu'il est malade. Il souffre de calculs rénaux. Le portrait, certes, est caricatural. Napoléon III, souffreteux, songe à la vie qu'il a perdue. Il est saoul de ses 20 ans d'orgie, son œil terne a des regards ardents. Un certain nombre d'éléments du poème suggèrent une activité sexuelle intense chez l'empereur, assez bien connue des contemporains. Mais d'une manière générale, le poème, qui semble être un portrait plutôt réaliste, contient des suggestions très ambiguës. Si ce poème est fortement inspiré et influencé par les châtiments d'Hugo et la vision négative que celui-ci avait de Napoléon III, Rimbaud crée pourtant une technique nouvelle qui tient justement dans la suggestion. Petit à petit, le portrait réaliste disparaît au profit d'insinuations qu'on peut suivre ou non. Rage de César. L'homme pâle, le long des pelouses fleuries, chemine, en habit noir et le cigare aux dents. L'homme pâle repense aux fleurs des Tuileries, et, parfois, son œil terne a des regards ardents. Car l'empereur est saoul de ses 20 ans d'orgie. Il s'était dit « Je vais souffler la liberté bien délicatement ainsi qu'une bougie. » La liberté revit, il se sent éreinté. Il est pris. Oh, quel nom sur ses lèvres muettes tressaille. Quel regret implacable le mord. On ne le saura pas, l'empereur a l'œil mort. Il repense peut-être au compère en lunettes, et regarde filer de son cigare en feu, comme au soir de Saint-Cloud, un fin nuage bleu. Rêver pour l'hiver est un sonnet qui prend quelques libertés dans l'alternance des vers. Le wagon offre une atmosphère confinée, propice à la tension sensuelle du texte. Si l'on peut voir dans ce poème à nouveau l'influence d'Hugo avec des poèmes comme La Coccinelle ou Vieille chanson du jeune temps, il ne faudrait pas le limiter à cela, parce que Rimbaud met beaucoup d'ironie et la retourne même contre lui-même lorsqu'il nous conte ses aventures amoureuses. Ici, il subvertit le modèle hugolien. La Coccinelle se transforme en araignée, et par ailleurs, chez Hugo, le narrateur est bien plus timoré. Il se contente d'enlever la coccinelle. Rimbaud, lui, préfère chercher l'araignée. Ces wagons roses à coussins bleus étaient réservés aux classes de luxe, mais ont réellement existé. Rêver pour l'hiver. A.L. L'hiver, nous irons dans un petit wagon rose avec des coussins bleus. Nous serons bien. Un nid de baisers fous repose dans chaque coin moelleux. Tu fermeras l'œil pour ne point voir, par la glace, grimacer les ombres des soirs, ces monstruosités hargneuses, populaces de démons noirs et de loups noirs. Puis tu te sentiras la joue égratignée. Un petit baiser, comme une folle araignée, te courra par le cou, et tu me diras « Cherche !» en inclinant la tête.
et nous prendrons du temps à trouver cette bête qui voyage beaucoup. En wagon, le 7 octobre 1870. Le Dormeur du Val est sans doute l'un des poèmes les plus connus de Rimbaud, donc je ne m'y attarderai pas. En juillet 1870, Napoléon III déclare la guerre à la Prusse. La scène décrite dans Le Dormeur du Val devient alors un drame quotidien. La chute du poème ramène le lecteur à la violence de la guerre. Le soldat ne dort pas, il est mort. On peut évidemment noter l'importance de la nature, qui, une fois de plus chez Rimbaud, est douce, protectrice, chaleureuse. Et c'est l'homme qui fait le mal, comme on le voit aussi dans le poème du même nom. Poème antimilitariste qui dénonce la guerre sans jamais employer de termes qui s'y rapportent. La mort absurde du jeune soldat, simplement exprimée par les 2 trous rouges sur le côté, paraît d'autant plus impensable dans ce cadre bucolique. Elle est le résultat de la folie des hommes, elle est en ce sens contre nature. Le Dormeur du Val est un sonnet en alexandrin assez classique, même si les rimes sont croisées au lieu d'être embrassées dans les quatrains, et qu'on trouve également un certain nombre de césures irrégulières. Le Dormeur du Val. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil, de la montagne fière, luit. C'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature, berce-le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine, il dort dans le soleil, la main sur la poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Octobre 1870. Au cabaret vert, 5 heures du soir. Depuis 8 jours, j'avais déchiré mes bottines aux cailloux des chemins. J'entrais à Charleroi, au cabaret vert. Je demandais des tartines de beurre et du jambon qui fut à moitié froid. Bien heureux, j'allongeais les jambes sous la table verte. Je contemplais les sujets très naïfs de la tapisserie, et ce fut adorable quand la fille aux tétons énormes, aux yeux vifs, celle-là ce n'est pas un baiser qui l'ait peur, rieuse, m'apporta des tartines de beurre, du jambon tiède dans un plat colorié, du jambon rose et blanc parfumé d'une gousse d'ail, et m'emplit la chope immense avec sa mousse que dorait un rayon de soleil arriéré. Octobre 1870. Dans les sensations et dans la vie, même si plus tard dans une saison en enfer il condamnera ces plaisirs si simples et cette illusion surtout d'un bonheur accessible. Sur le plan formel, les rimes des quatrains sont croisées et pas embrassées, et de surcroît différentes d'une strophe à l'autre. Il y a beaucoup d'enjambements, beaucoup de rejets, et les césures à l'hémistiche dans les alexandrins ne sont pas toujours respectées. Cela ne représente néanmoins pas une révolution. Mais ce qui est plus intéressant peut-être, c'est que le sonnet utilise des expressions qui sont proches de l'oralité, associées ainsi le prosaïsme du bonheur au prosaïsme de l'écriture. Celle-là, ce n'est pas un baiser qui l'ait peur. Au cabaret vert, 5 heures du soir. Depuis 8 jours, j'avais déchiré mes bottines aux cailloux des chemins. J'entrais à Charleroi. Au cabaret vert, je demandais des tartines de beurre et du jambon qui fut à moitié froid. Bien heureux, j'allongeais les jambes sous la table verte, je contemplais les sujets très naïfs de la tapisserie, et ce fut adorable quand la fille, aux tétons énormes, aux yeux vifs, celle-là, ce n'est pas un baiser qui l'ait peur, rieuse, m'apporta des tartines de beurre, du jambon tiède dans un plat colorié, du jambon rose et blanc parfumé d'une gousse d'ail, et m'emplit la chope immense avec sa mousse que dorait un rayon de soleil arriéré. La Maline est un sonnet qui se structure autour de la figure féminine d'une serveuse d'auberge, plutôt entreprenante et qui ne laisse pas indifférent le poète. À nouveau, tous les sens sont en éveil, et le poète vit un moment heureux et quoi, sorte de scène de genre, légère et sans conséquence. Toutefois, le titre intrigue. Bien sûr, la servante a peut-être calculé sa séduction. Et la servante vint, je ne sais pourquoi, fichue moitié défait, malinement coiffée. Il ne faudrait pas oublier que Maline est le féminin de Malin, l'autre nom du diable. Peut-être alors faut-il lire ce poème comme le récit d'un bonheur trompeur. La Maline. Dans la salle à manger brune que parfumait une odeur de vernis et de fruits, à mon aise, je ramassais un plat de je ne sais quel mets belge et je m'épatais dans mon immense chaise. En mangeant, j'écoutais l'horloge, heureux et quoi,
La cuisine s'ouvrit avec une bouffée, et la servante vint, je ne sais pas pourquoi, fichue moitié défait, malinement coiffée. Et tout en promenant son petit doigt tremblant sur sa joue, un velours de pêche rose et blanc, en faisant de sa lèvre enfantine une moue, elle a rangé les plats près de moi pour m'aiser. Puis, comme ça, bien sûr, pour avoir un baiser, tout bas, sans donc, j'ai pris une froie sur la joue. Charleroi, octobre 1870. L'éclatante victoire de Sarrebruck, remportée au cri de Vive l'Empereur, gravure belge brillamment coloriée se vend à Charleroi, 35 centimes. Sonnet satirique dont le titre à lui seul témoigne de l'ironie du propos, déjà, la victoire remportée au cri de Vive l'Empereur prête à confusion, puisque cette expression pouvait signifier en argot « je m'en branle, je m'en moque ». Connaissant l'admiration sans borne de Rimbaud pour Napoléon III, on est en droit de penser que c'est ainsi qu'il faut le comprendre. De surcroît, le complément d'information qui accompagne le titre « Gravure belge brillamment coloriée se vend à Charleroi 35 centimes » suggère une intention parodique puisque « brillamment » est ici ironique et que les 35 centimes peuvent suggérer la non-valeur de la victoire. Les mots « éclatante » et « brillamment » portent un jugement sarcastique sur cette bataille qui n'est en fait ni l'un ni l'autre. Donc, un titre et un sous-titre plein d'ironie pour vanter une victoire sans aucun intérêt des armées de Napoléon III contre la Prusse à la bataille de Sarrebruck. Par ailleurs, faire la guerre semble aussi simple ici que participer à une revue militaire. Les piou-piou se lèvent gentiment et ne semblent pas comprendre qu'ils sont sur un champ de bataille. De plus, le sonnet donne à voir l'empereur sur son terrain de jeu favori. Il est doux comme un papa, s'en va raide sur son dada. Les mots à redoublement enfantin comme dada, papa, piou-piou ridiculisent l'empereur, tombé dans une espèce de seconde enfance. Mais ce n'est pas tout. L'empereur, raide sur son dada, flamboyant, très heureux, ne propose pas uniquement la figure fière de l'empereur sur son cheval. Les mots raide et dada relèvent ici d'un raisonnement obscène, puisque aller à dada signifiait s'envoyer en l'air. Quant au chassepot, fusil de l'armée française, dans le poème, il sert d'accoudoir. À droite, du manet, appuyé sur la crosse de son chassepot. Enfin, les couleurs bleu, jaune, rose, tambour doré, rouge canon sont plus propres à la caricature qu'à une image d'Épinal. La chute du poème est grivoise par un gros plan sur les derrières de Beauquillon. Beauquillon, rouge et bleu, très naïf, sur son ventre se dresse et présentant ses derrières. Quant à sa question, de quoi ? Elle fait écho au précédent Vive l'Empereur. Donc, on obtient Vive l'Empereur de quoi ? Et rappelons que le Second Empire est en train de s'effondrer et son armée est à l'image du régime. On a donc un poème où la caricature, la parodie et la satire sont partout présentes. L'éclatante victoire de Sarrebruck témoigne de la plume acérée du très jeune Rimbaud. L'éclatante victoire de Sarrebruck, remportée au cri de Vive l'Empereur. Gravure belge, brillamment coloriée, se vend à Charleroi, 35 centimes. Au milieu, l'empereur, dans une apothéose bleue et jaune, s'en va, raide, sur son dada flamboyant, très heureux, car il voit tout en rose, féroce comme Zeus et doux comme un papa. En bas, les bons piou-piou qui faisaient la sieste près des tambours dorés et des rouges canons se lèvent gentiment. Pitou remet sa veste et, tourné vers le chef, s'étourdit de grands noms. À droite, Dumanet, appuyé sur la crosse de son chassepot, sent frémir sa nuque en brosse et « Vive l'empereur !» Son voisin reste quoi ? Un shako surgit comme un soleil noir. Au centre, Beauquillon, rouge et bleu, très naïf, sur son ventre se dresse et, présentant ses derrières, de quoi ? Octobre 1870. Le buffet est aussi un sonnet. Il est le seul poème des Cahiers qui ait pour titre un objet. Et il est l'un des rares aussi, sans sarcasme, sans ironie et sans mépris. En apparence, le buffet est un objet banal, quotidien, comme il y en a un peu partout, et à l'intérieur, il y a aussi ce que l'on peut trouver un peu partout. Une espèce de peinture de genre en apparence, autour du familier, du quotidien. Mais peu à peu, le buffet devient allégorie du temps et un objet poétique, humanisé, qui a pris cet air si bon des vieilles gens. Il permet la création d'un univers sensoriel et émotionnel qu'on retrouvera dans la poésie rimbaldienne future.
Difficile ici de ne pas penser à Baudelaire, que Rimbaud qualifiait du premier voyant et qui sut transformer le prosaïque en poésie par l'alchimie du verbe. On se rappellera notamment de « J'ai plus de souvenirs que si j'avais 1000 ans ». Le buffet. C'est un large buffet sculpté. Le chêne sombre, très vieux, a pris cet air si bon des vieilles gens. Le buffet est ouvert et verse dans son ombre comme un flot de vin vieux des parfums engageants. Tout plein, c'est un fouillis de vieilleries, de linges odorants et jaunes, de chiffons de femmes ou d'enfants, de dentelles flétries, de fichus de grand-mère où sont peints des griffons. C'est là qu'on trouverait les médaillons, les mèches de cheveux blancs ou blonds, les portraits, les fleurs sèches dont le parfum se mêle à des parfums de fruits. Ô buffet du vieux temps, tu sais bien des histoires, et tu voudrais compter tes contes, et tu bruis quand s'ouvrent lentement tes grandes portes noires. Octobre 1870. Pour écrire ma bohème, Rimbaud a choisi le sonnet, forme contraignante, mais avec laquelle il va s'amuser. Il qualifie son poème de fantaisie. On peut entendre ce terme dans son acception habituelle comme un ouvrage dans lequel on suit les caprices de son imagination plutôt que les règles, sans toutefois les abandonner totalement. Mais peut-être aussi parce que ce dernier sonnet prend des libertés, se différencie des autres. Toutefois, ce mot fantaisie est très à la mode et le chef de file du Parnasse lui-même, Banville, l'utilise. D'ailleurs, ma bohème s'inspire largement des odes funambulesques de Banville, ce qui, par ailleurs, n'enlève rien au final à la puissance et à la perfection de ce petit poème. Parce que ma bohème construit le mythe de Rimbaud. Il se place lui-même au centre du poème. On a 8 fois le pronom personnel je. Il construit l'image du pauvre vagabond et se compare au petit poucet. Si le départ est teinté de révolte, je m'en allais les poings dans mes poches crevées, bien vite, ce qui ressort c'est la sensation de liberté, et l'espace céleste qui s'ouvre à lui, le jour sous le ciel et la nuit sous la grande ours. De manière générale, la nature, une fois encore, est une puissance bienveillante, protectrice, nourricière. Elle semble lui appartenir puisque les possessifs sont nombreux, mes étoiles, etc. Rimbaud se peint donc comme un vagabond céleste, comme aurait dit Jack Kerouac, fidèle à sa muse. L'image du petit poucet suggère que c'est par la poésie que le poète trouvera la liberté et le bonheur. Mais Rimbaud ne se contente pas de se peindre. Il peint aussi ou annonce son programme poétique. Il écrit au bord des routes et rêve à des amours splendides, qui sont peut-être d'ailleurs finalement des rêves de création poétique. Même ses lacets se transforment en lyre, c'est-à-dire en symbole de la poésie. Et si fantaisie il y a, c'est certainement dans la liberté, la désinvolture avec laquelle Rimbaud traite le sonnet ici. Les coupes, les rimes sont insolites comme fantastique, élastique, ou les rimes en ou qui mêlent la grande ours, les routes et les froufrous. Même le pied près du cœur pourrait faire plutôt allusion au pied du verre. Il y a peut-être une dimension parodique dans ces extravagances, dans ce mélange, où se côtoient la familiarité et la noblesse des mots. Je vous renvoie à la lecture linéaire. Ainsi, en 14 vers, le sonnet condense toute la thématique de l'œuvre. Le goût du mouvement, de l'errance, du voyage, de la pauvreté, de la révolte, de l'amour, de la nature, et bien sûr de la poésie. Il annonce la volonté de se débarrasser des vieilleries poétiques que concrétiseront une saison en enfer et les illuminations. Il brise l'alexandrin, flirte avec la prose, joue avec les mots, joue avec les rimes, pratique l'autodérision, la parodie, si bien que le poème peut se lire comme un manifeste pour une poésie nouvelle, capable de changer la vie. Ma bohème fantaisie. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit poucet rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais, assis au bord des routes, ces bons soirs de septembre, où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur. Où, rimant au milieu des ombres fantastiques, comme délire, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur.